Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Mirza Fadila Mukbang. Ya, kali ini saya mau makan nasi goreng jumbo ya. Banyak banget nih nasi gorengnya. Saya nggak tahu bisa ngabisin apa enggak. Terus di sini ada toppingnya juga, telur dadar, dadar jagung, sama timun. Oke dah, langsung aja makan ya. Tapi sebelum makan kita berdoa dulu. Amin, amin. Makan. Banyak banget nih nasi gorengnya. Kita coba dadar jagungnya dulu. Nah, lembut. Oke, langsung aja. Nggak lupa kerupuk. Nasi gorengnya masih panas. Terus ini pedas juga. Nggak saya coba tambahin cabai banyak. Porsinya banyak. Porsinya banyak banget.
Kenyang banget. Ini bosnya banyak banget. Oke, dibikin kenyang. Ini kurang dikit ya. Nah, habis sih, tinggal timunnya doang. Saya nggak bisa ngabisin karena kenyang. Ya. Alhamdulillah makanan saya sudah habis. Porsinya banyak banget. Saya kekenyangan, ini aja timun sampai habis. Ya, lumayan enak nasi gorengnya, pedes, porsinya banyak juga, kenyang saya. Ya, cukup sekian sampai di sini dulu video saya. Jangan lupa bersyukur dan berpikir positif, dan semoga kalian semua menyukainya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.